Alishan Biju ké yame dok din dokké Bhupen Hazarika ludulok photo panggitok. Ege sum, oko kém sumdune? O, gero, sadorém sumdu. Gero. Ribi, ribi gero. Ribi gero. Ali Aye Lígang lo je gero. Ali Aye Lígang lo gero. Hello, Mising réngam appíng kumpasudung, odokké supak ngo dung Lakhimpur sé, Lakhimpur so ngoluk Mising réngam sok cinema kídílo aipé kaporopé acting moné, odokké motínsuné ngoluk actor, dosok sokné, Lalit Payeng bulu ukum sé, odokké nolu appíng kindak Alishan Biju émna, so bí ukum so dung, bulu érang tani appíng kangkinsuboi, odokké lockdown kapé solidung? Lockdown sokki, lockdown dé lockdown é, odokké doji sé gunam sokki agomé luluma, nolu da, na, lugidubo, odokké appíng sangan pon dulangka. Omtum ukum sé sék sék dun? Oh, ngokké ukum sé, ngokké ukum érangé omai anyiko. Ao ako. Abu nomodé MSc pass takbong. Amé nomodé MA pass takbong. Ako kode su higher secondary pass tung. Gan sanok mumunda. Kona kono. Odokké kinari so dung, ngok lui so dung, bík yamné, yamné, aminé? Kumríksudung, ngokké aminé Indra Pamegam Payeng. Indra Pamegam. Okolokké, no, original ukum? Boginodi. Boginodi. Boginodi Pamegam. Buluk. Omtum ngoluk Lalit Payeng sir bí édílai cinema mogela, bík cinema monang édémpé acting mo lurak kone ukum so? Nom édílai moritla. Momang baru. Apiném bulum keno émílo lomna bikor ma émílo ajjouko aglé sarak bon. Baru. Kapika nasa, apindém lomna bikor ma. Bikor ma nana keno du lenma dana émnana. Odokké bík cinema kídídém karang kaman, acting kídídém? Karak baru. Kam masuran? Ai taka, molorak baru. Ngok milo sa yupom lendu no yamna. Édíla bí, onung yamna lodulo dumuno ludak okkoila. Odo édíla dikdang ya. Acting amunum nama. Acting amunum nama dak mana. Baru rembo. Betul dik cinema motobong silo lapa. Motobo baru dik. Odokké sir ké ao omang dung. Bulum sé ajjo kangkinsuye. Odokké sir ké ao sin dung, amin? Ngok amin Bitupon Payeng. Bitupon Payeng. Supak okot poridung? Ngo higher secondary pass takbo, supak BA music lai émna médung ma. Okolo? Shillong Saint Anthony bolo. Acha, music lo, music ém ikisuye na? Music ém mane ngo ajjo tokké mane ajjo hikiné dungai mane. Ma bodak bo. Ma bodak bo. Acha. Keibosoriya course? Dé 3 bosoriya né course, degree mane ngo degree laibo mane BA do. Acha. Mane music do degree laibo? Music do ngo degree, graduation iyebo émna médung mane. Ainé doyingé. Sémpéna, tí okkodeng ikisumílo aidak yampa aiyopé bottan singer pé ba aiyopé nitom kídímé molai. Odokké bík omé sin dung, nokké amin? Kumríksudung, ngok amin Aditi Payeng. Aditi Payeng. Ngo porinam? Ngo porinam যোৱা বছৰ মানে 2019 do MA pass takbo. Okol porikon? Cotton University. Cotton University. Odokké supak sakori ragangé porila du. Porila du mane. Aidak, odokké nok bai bí? Ngok bai bí Lakhimpur DC office do bí sakori ida dung. Émpila bí silo duty ka, office ka. Office ka. Tam bai bí kama, odokké sé bona, ngoluk Alishan Biju ai ké ukum sok tani kídídé, omangé, odokké yamné appíng kangkinsubato, odokké no, bí music ikisudung bí nitom modak, ajjoko no nitom monam tadi. Ngo Gautam kai ké Polo témpé loladak gan dém ajjok mobiye. Polo témpé loladak, takarémpé undak, nokké kangkanné dumsi gémíng modé. Badio mola badra miksala kanamdé. Jiri jiri pébin asipé nokké asinang ayang bigladung nom ala nokké kérado dulíng lodípé nom kalíng méponé ayirko dujon suling. Madra agomko lubi oi sulinga. Tatpo, so, no sé nitom mono kuso udulokké? Ngo nitom dém mane ajo lokké bo, édémpé tatgel tatgel mane ajo hikisuka mane. Édémpé ngo course ém lama, ngo YouTube lokké mane video ém kala kala ajo hikika mane. Okay. Okay, yampo aim dé okkon? Ngokké aim dé music composer hisape mane ngo mane ilidagbo, aru mane odok lédulo ngo aíké mane ganém aí atsugela mane moy émna. So Bollywood édémpé Assamese lo moling kudune? Bollywood, Assamese, Hindi ganém moludak baru, mane Oxomiya émsin ngo mane versatile singer pé balludak mane. Ngo, acha, édék légang hikisupa édék légang mane ngo ajok supak ayop mane music theory ém ayop mane bostu dém hiki ground level lokké ajok hikisu émna hikisulu. Odo. Odokké nok babuk doying okkom madan? Babuk doying okkom na mane bík acting, bík cinema monam kídídém. Édílo nom ajoné ludang luman je nok babu bík kapé édémpé acting moladang, édémpé? Ludak, appíngé ludak, first do kinma ngo bíkké omé émna. Odokké, jetia mane kindak nok bao gamin okkon émna lumílo ngo, aru mane nijoke proud feel koru aru, moi Lolit Payeng ké omé émna, lusupa, porichoy bipa, odokké appíngé odo ludak bona, "অ, তোৰ পাপা হয়, ককাই, কেতিয়াবা চিনাকি কৰাই দিবি" émna appíngé ludak bona. Odo mane aru aipé méposudak bona bíkké omé émna porichoy bisila. So nok bao mé Lolit Payeng émna kinba nangé, Alison Bejuwa émna kinba? Alison Bejuwa émna sim siro kindak bo aru, edo film do lennam pasot do. To agote do Lolit Payeng émna kindakai. Odokké nokké, nok bao doying okkom? Ngo to bahut proud feel dang mane bao mé okai tani kídídé baok agom okai tanmílo ngo mane aé dekko proud feel sudak. Odokké ngo to ketiyao bao kampé okai mane ilamai ba bao kampé mane কেতিয়াও বনিব নোৱাৰো, চেষ্টা কৰিলেও। দেউতা সদায় দেউতাই আৰু মানে। So, ngo mane যিমান বিচাৰিলেও নোৱাৰো তেওঁৰ নিচিনা হ'বলৈ আৰু তাকে মই বহুত প্ৰাউড ফিল কৰোঁ মানে যে ngo bíkké ao émna. Aru mane, bauk dina to gídu bong. Dega cinema moto bong. Supak nok dina adung. Noluk dina adung. So nolu aiyopé bauk ei sé proud feel dam. Yampo noluk loi tani feel dam. Bík ao mang sé dam pikang kuno émdopé. So aiyop sesta doka. Bun music lo, odokké nok oko agém gel mainly? Ngo asolote acting iludagai, kintu mane porinam légangé itomang, odokké sodak sin ngo gumrak sodak. Gumrak sodak. Supak mane porila dula ngo sotomang, émpidago ngo Guwahati do poriludang, Cotton do poriludang, gumrak songka, ngolukké Cotton dokké team lenka, ngo odo mane hikaiga. Odokké ngo Ekolobyo Gam sir bulukké lo hikika. Hikika. Diptirani Pegu lo. Odokké gumrak ngo émpila sodak aru Bihu sin ajoko sodak bona, kintu porinam légangé mane mapagla bertu bona. Supak planning okkon? Supak okkon ipé nam mandung? Planning supak, porinam do mane sakori kori, sakori légangé sesta la dubona. Odokké dupé kai bona kapé. Aidak, odokké no sémupé practice til dudoka. Best of luck. Thank you. Mising agama yampo nompo aiyopé nito mojodopé kabetpé lagidak. Odokké korme iludang ito. Supak boy idu high secondary pass dang ni. Untuk baru graduation pass la okko dubona. Odokké sir machu ko supak. Odokké sir ké silo tek dialogue ém bík cinema lok dialogue lidam taiye. Tejon sudang gítola nolu oining video kabedi. Émdaggom sik supak etang oko, ekta dialogue oko tatpé. Dialogue dé tum okko bojerong koi dung. Odok, régam mébonam dialogue ko lubipé. Pame Appun lo ngolu lutungai dém. Torolota ké babu dém lutungai. Torolota babu dém ko pandagai. Ngo miremé. Odok gela lutungai. Dongkonga. Silok longo saima. Na ngom manga, porok apa penya. Kuya ego maimang, be ego maimang. Ada ngapa kala nogge kepin opan ko magela, omang bibi bisa gela, ma sama gunam dai bai da. Sé migira kangge to lunam sé. But mainly ngo sé migira kanggel cheneka mood dém olai larang. Sém ngoluk Alison Bejoy bík pagila da. Aru sémpé bík lulot gilot sémpé Podum da yirmola dak, podum da taniyém bíksala lula dak. Sé bulu bík guna bona. Ngolu je sémpé ngolu Mising réngam so sémpé ijo ijo nako dung. Odokké, next nok project okko? Next project ngo manying. Okko cinema dung? Édé, ei heri bí Obikko bí ako modung. Tok, Air émna cinema dé Mintu Regon bí moto dém mokur tako dubbing duda. Sini édé lenye, aru ako nyi lenye dako. Lenye. So, luposunam sém sagom mapobong. Ma sémpé luposutu lumo lenti agomé. Supak sé video sé sago araiyé. Odokké buluk érangém tongkanto, Alisson Bijoy bulu okumém tongkanto sabona. Odokké appíngé lubilang kapé bík érangém kanggela kapé katon. Odokké so silo lok sago.